Meje mietanie w Drježďanach. Serbscy studenča w Drježďanach su so rozsudźili, so chcedźa lětsa w stolicy Sakskeje meju mietać. Meje mietanie je serbski nałożk. Konc apryla młodostni najpredy meju staja, a potom na swiedźeniu powala. Mužojo bieža napřemo, a štož je prini, je mejski kral. Majka je nadawk přewzała, swiedźen sobu organizować. Na każdy pad treba ja rejowarju, a nimo toho meju. Zromadnie z drugimi studentami su termin za meje mietanie postajili. Bude to ponđelu 15. meje. 4 studentki a 4 studenča su so přizevili a chcedža rade sobu rejować. Majka je w rejowanskiej skupinie a znaje wszelakie reje. Kogo teptać, to wszyscy znaja. Tu może też publikum sobu czynić, jeli chce. Tydzień do meje mietania maja studenča probu. Woni wulosuja poriki a so nastupaja. Majka rejuje z Mirčinom. Wun prini raz sobu rejuje. Kak da ma to hić, gdyż on reje nie znaje? So Majka prasza. Ona pokazuje jemu a tamnym kročele, a po ničim też Mirčin reje nauknie. Studentki so dorycza, gdzie chcedźa so przewoblikać, aż tuż to sobu przyniese. Młodzi mužojo si przemysla, gdzie może meju wobstarać. Niedzielu do meje mietania Mirčin Majku zazwoni. Wun nie kory, a nie może sobu rejować. Zadwielowana pyta Majka za nikim, kiż może za niego zaskoczyć. Ona zazwoni Symana, a ma zbożo. Syman nima ponđelu čitania, a może do Drježďan przyjeć. Potom je tak daleko. Ponđelu popołdniu so studentki w studentskim klubie narodnu trastu zwoblikaja. Majka je cele rozbudzena, a so prasza, hać dre so šo radzi. Wiacori hostčo su přijeli. Tež nekoci nowinarjo z Łužicy a další studenča z Lipska. Tež niemscy przeczelia z Drježďan tu su. Młodzi mužojo su mału priezu, kiž je z bantami pyšena, přiwiezli. Bau, student wučerstwa drugim semestrie, ju dzierži. Syman a tamni rejowarjo su we woblekach. Maja czarne kolowy a biewe koszle. Rejowarki su katolskie narodni drasće. Poriki rejuja wokoło priezy. Fabian je przyjął, a ich na akordeonie przewodzuje. Potom so studenča nastupia a bieža napřemo. Najspiešniejszy je Syman. Wun rabnie priezu a dzierži ju do wysoka. Wun je nietko mejski kral, a Majka je jeho mejska kralona. Skończnie dušicy do studentskiego kluba a dale zwecza. Majka so o sobie weseli, zostaje Syman a Bożena podla. Spiewaja jeszcze duo a teptaja koło.